Vahchoi thong kati uva hung tho in. Tuni chun kipana mitlhi along jing kei a ding. Pathen kathangvah ahi. Jan manga jong kamat pha pon, lung jong kana gel pha pon. Insung dinmun ho hi kagel le, Pathen in kaloinu toh phatthei eina boh, chapa nga numei thum eipeh na hi Pathen loupina kahin phongdoh masan. Chuteng le tuni khoa vengsung mi, u le nao te ho, pi le pu te ho, loi le gol te ho, chuteng le vengsung vaipo te ho, chuteng le tohkhompi Pakai lhacha ho, chuteng le kinga tohkhompi Pakai lhacha pu hin, masapen in hitabang phat loupi tah, nangho dinga phat mantam tah nei kehlhah uva, hilai insung lhasam tah, insung mite kipana nei kipapi uva, nakal thao nahin son uva, hitabang lom tah nei ngai jal in nachung cheh kipa thu kahin phong, nabonchauvin Pakai min salam kahin pe uve. Pathen nabonchauvin phatthei naboh soh kei hen. Insunga ni a kei hi amilai kahin. Amilai kiti hi alailunga kimin akhi lou ahi. Ahivang chu tuni kho hin, tehse thusei le, kum pua thipeh soh lou kiti dan a chun, tunia hi chate ho alen pen chanu Kimneo, ama jong kamin phah nom e. Chanu Kimneo hi ama alen pen ahin, chate gin ho lah a mi u nu ahi. Insung dinmun ho le acha anaote ho ngaina jal a ama hi neocha a kon a anao ana don a, acha anaote ho hi ahin kho kho ana don a. Hitia chu anu ahin kithopi a, anu vaikon le anu ajui a, hitia chu ana toi le le na, ama hin hinkho ahin man hin. Insung hahsat jeh a chu, khoithei le chuteng le nungah jong hilou lai, hitabang hinkho ahin nei a kon a, hitia chu insung mi dol ahilou le angailu ding pi le pu dol ho koma chu, hitia chu ana um a. Aman anu le apa banga, anu le apa sanga hi pohgih lentah anei chapang hi vang a chu, anaote ho khohsah jal a hi chanu Kimneo hin muntin muntang a hi, hitia chu ana um a, chunpai ho hi ana lo tileu hin, ahoimo la hung louvin na. Hitia chu angailu thei sopite ho a kon a chunpai ho hi hitia mi lo ana um a, ama jong aji nei phat chan geiya chu hitabang a chu anaote ho khohsahna jal a hi nasatah a panla ahi ti ama jong kipa thu sangtah kaphong hi chanu chunga jong. Hiti jeh a tunia hi ama hapan jal a hi, anu le apa seh ahilouva, ama hapan jal a jong tuni chate hon na u nu uvin nalungset nau le nangailut nau hi nasuhmil lou diu ti jong kahin seidoh nom e. Chuteng jongle jouva insunga mi u nu, Ngolin ahin seitan, aman sei jong chu kipa um thei jeng ahi. Hihen tuni kho hin ihinga inu ipa chaten napiu napom hen lang le, iti kipa diu hitam, akipana seijou lou ding ahi. Amavang tuni kho hi lolhinna kho, leiset lamdol a service bol ana hipouve. Ahivangin hiche Bible a imu nau banga chu phattheina chamkim hi Pathen thilpeh hi chunga kona hung kon ahi ti pa hi, tuni chulai Bible adoi in atup pa hi in geldoh uva, in ngaito uva, chate ho chingsen jong tuni ithupi uva hi, nangho chulai ding lhasuh louva hinkho naman diuvin kahin temuvin ahi chate ho. Hijeh chun tunia hi eiho insung lhasam tah hijongle, eisempau Pathen in leiset chunga unu upa, nulen palen napeh uva, pi le pu napeh uva, chuteng nu le pa napeh ho hi midang nu le pa sangin hoi jong hoimo maithei, ching jong chinglou maithei, hat jong hatlou maithei. Jouvin jong, kapu Aimol la kapu chan seitan, adih tah seh hi. Hijeh chun aman asei banga chu kei jeng tah hi, toh thama hat jong kahipon, thahat jong kahipon, natoh jong themlou tah kahi. Hitabang hin pu ana kimang maimai. Tuni hin ji le cha ahin kinei, Jeh a kona chu ivetna ahile, tuna hi hiche insunga hung chenga nanu, ama jong hi, kan Pathen loupina kaseidoh nom chu Kimneo nu hi, ama jong hi lekha lang vang chu ima jong hetna chihna sangtah neiponte. Hijongle tuna ama jong hi khopi kholai a kona chu Pathen ngaisah tah hougut mi khat ana hi. Chuteng jongle hitia ama jong jo chana hi patna la hi in, achenna khosung veng sunga jong chu, hia chu ama jong hinkho kitup keiya ana mana, hitabanga chu ama jong tuna hi ginchat pha louva, ama hitoh kaum khom lhon a kona chu tuni chate ho hin abul lama insung genthei tampi um jongle, vaichatah insung hijeng jongle, tuna hi Pathen lungsetna chilai lhabu sunga hi, nanu phatna, nanu in Pathen ahet jal, ahilou ipi le pun Pathen ahet jal a hi, tuna chilai lhabu sunga hi, vengsung mite ho, chuteng le pi le pu te ho, bu mite ho hin eikipapi uva, i-op pau hi, hiche manlutah insunga dinga hi sana dangka choi jong kichoi u ponte kati nom e. Ipi inem tile phat hi Pathen a ahin, hinkho jong Pathen a ahin. Phat hi neocha nahung nei uva kona chapang hon agel diu ten, pentah chu neocha nahung nei uva kona lekha nahin sim. Lekha nahin sim uva, nanun jong nahin man lou u, kei jong kahin man lou u. Ahivanga chu, tuni nangho chan gei lekha nahin sim nauva kona nalolhin nau hi ipi ham tile, keiman kana gel chu thil khat ahi. Kana gel chu thil khat ahi kati chu ipi ham tile tuni hin, kei le lekha ima jong khe pon, hichun lekha matric jong kachai jou pon. Hia chu kagel hi, tuni hin kadam sung hin ichate hi BA hen lang, ahilou class 10 beh hin chan lang, service ahi chu, ahi beh chu hita hijongle dam sunga hi ichate BA simnu simpa hi ding title chu kana dei, kana dil khat chu ahi na. Hia tuna nahon, chate hon, Chuchun hin, chuteng le Henminlal hin, chuteng le Dolenkhum hin, Nengneikho hin, chuteng amaho, chuteng le Manggogun hin, chuteng Lhingboithim hin, Henkholen nahiuvin. Nahon, na-uvin nakhohsah nauva nahon lekha sim thei nahung hi phat na chu na-u toh, nanu le napa kahung kitho uva. Hitia chu tha pang thei kahung pan uva, atao thei katao uva, chuteng pi le pu hon jong nangailut uva nakhohsah uva, chate ho chengse tuna hi, hilai insunga kona insung that nalouvin, Pathen akhatna Pathen eikithopi nau, akhatna Pathen kathangvah in. Anina leiset chunga adam nalai nu le pa nangailut nau nahet jeh uvin Pathen kahin thangvah in. Chuteng aban kit in jong nu le pan asei nau hi nahon jui da tile tuna hitabang kibol thei lou ding ahi. Hia chu hiche hinkho pa thungaina seingai kiti pan ga chu asoh ahi. Hi tuni kho hin hilai insung mun hin maicham neocha kilui jongle Pathen in ijemtia ginchat neila ama ikingai uva, ama ikinep uva le hiche hingjing Pathen chu nikhat tengle nahon la mi khat mi ni beh hi Pathen jal a hi houbung mite kipana, pi le pute kipana boldoh thei, pi le pute khutna, khut kenga pang thei, veng sunga ding, veng sung mite dinga kipana kin boldoh thei nahung hite diu ti hi kakinepna kahin phongdoh nom ahi. Hiti jeh chun tunin mihem hi imacha kahipoi tin kigel pou hite. Mihem khat kitin khu Pathen lhagao khat chu ipi pa aman tam mama, loupi mama ahi. Hia tuna hi, hilai sunga hi, Chilhambu sunga, tuni khu phatna hi, ibola chu hitabang maicham kisem ham itile, hiche kibol hi, mi ga gel dinga chu ngol hoi thu tabang ti kagel e, gel thei khat chu ahi. Ahivangin, hiche pa laitah hi, ichate ho, nahon mi sagi in, genthei tah lekha nahin sim uva, nalhisona um intin, nakipana lhom jo intin, jongle nahon, hitia chu Pathen mai navet uva, Pathen henga taona puma, hitia chu gal nahin sat uva, navaikona tunia hi, nangho chengse mi sagi hin, atamjo in, mi thum in, BA nan simchai tauvin, Pathen loupi sah uvin, tuhin, ali channa, Nenei Khol ama hin, BA sim lai hin, achai lou lai hin, chuteng le anga channa, Manggogun, aman 12 achai in, ama hi aban hi asim hih lai in, chuteng le agup channa, Themnu hin, aman tu a hi, 12 class sim lai ahin, asagi channa chapa neo pentah, ngailut um pentah, ama hi Henkholen, ama hi kei pute min alo, ama hi mi vangpha tah. Pute ngailut achan a chang. Adang sese jem tia le na pute ho chu, apha poi kati nailou pi chu. Pute chu themkhat kigamlat jeh a chu jem ti ama vang hi pute chun naicha um jeh uva chu. Anecha amaho dinga, ane diu asih lhah uva. Atupa ha pi jeng u chu. Ama mi vangpha tah hi. Ama hi, no la hi, ta sang pen a pang thei mai. Sang sang e, ama hi, tahsa hi. Hichun ama jong, ka chapa neo pen tah Henkholen jong hi. Kan kipah tum ben, hichun. Tuna hin, hiche lambuh sunga hi, naho chengse a la hi, Pathen eiphattheibohna phonna nau hi Pathen loupina ahin, hijeh chun tuni kho hin. Ipi jongle hinkho khat inei nauva hi, bol thei chan bol ding, toh thei chan tong ding ihiuvin, hijeh chun tuni nahon, mabana jong, nakalson nadiu, simlai hinkho, imalam jouse hi, Pathen geldoh ding puma hi nakalson diu jong, chatho jouse kan tem uvin ahi, hijeh chun tuni kho hin. Achaina lama chun, tuna hi mihem khat chun, doi le tup khat anei teng le chun, amit hi sona, agentheina tampi chu, lungneng tah a, hiche jouse chu ahin pu a, hiding ahi, ama vang chu, hiche alamjotna pa, doi le tup mun chu apha kahse a, akingah khah le vang chun, adoi tup pa goal chu lhung jong le, hiche goal alhunna dinga tuna chatho chengse nagel ding u chu, tuni maicham isem nau bana hi, chatho chengse a dinga Pathen in pi le pute phattheina jong eimalsom phatthei eiboh uvin tin. Chule chung Pathen phattheina boh uvin tin, hijeh chun mabana jong hi naho chengse mi khat mi ni beh in hitia chu leilam dol a jong insunga nu le pa gentheina nahin kilesah uva, pi le pu gentheina nahin kilesah uva, hitia chu houbung mi nu le pa thu a dinga kineppi umtah chanute chapate hung hiuvin lang Pathen phattheina boh soh kei hen ti kahin seidoh nom in. Achaina penpen a tu ngailut jal a hung kalsong a, pi le pu dol, nu le pa dol, haosa pa naboncha jana kahin peuvin, Pathen ho chengse phattheina boh soh kei tai, kipah e. Avela kahung dindoh kit in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hi vengsung mite ho nikhat beh iga kipa khom uva, lungmong sel a itou diu hi. Ken jong kana gel a, tuna hi natoh diu, natham diu tampi nahin dalhah uva, hilai a itou u hin. Khen khen te langa khu kagina le le ti hi, lunggel um jongle lungmong sel in, ahoulim thei thei houlim u hitin, insung mite, phat asao ve jong tipou hitin, keiho jong lung nachim seh in houlim nung kating. Phat hi ngah lel hi la lungmong sel a, itou diuvin kahin tem uve. Chuteng le, tuni a hi, kan kote ahung houlim sao sao tan, kin tua kan sei ding, amaho seilou chacha po kan sei ding ahin. Tuni hi, chate jal a hiche program hung kigong doh ahi jeh chun, chate toh hung kisin dan chu, kei jong themkhat kasei nom in. Chuteng le, kasei chai teng le, kabol ding phabep khat min chong chu kahin bol kit ding ahin. Kahin kisuhmil kha jongle, neihin seipeh ding u hintin. Keini hi 88 January lha chu kahung kichen lhon ahin. Kei hi kamihem hina a hi mithip kana hi in, chuteng le kathem thu jong sei theilou. Chuteng le kiphat lam thu jong sei theilou. Hita chu mo thip thip a thip mihem khat chu kana hi in. Ji ahin kinei a ahile, itha ijung chu lhasam ngui ngui a, dammo tah a hinkho hin kimang kit ahin. Cha ahin kinei jin, ichate chu, abailam lam in hung lhai tho tho in kati. Ichate chu kidon don a, bu nehna thei chu ahi kit pon. Ichate, ilu in thoh thei le, Ichate neo lai le apan lom akai a, jova ka u in ahin sei banga. Ajo le mi sagi akai le mi thum akondoh le kichai kit ji ahi. Hiche jeh chun kachate podoh thei iten kapodoh ji hon in. Kimneo jong hi achunga nu chu kum 4 le akia eidalha un. Ama hi Kimneo hi anunga katousah jin. A unu chu ama katousah in pona kahel lhop jin. Hiti chun lou ana kilhou ji ahi. Hichan geiya chu ichate jong chu ana kigimbol, gimbol tah a, ei jong gim tah a, apa jong gim tah a, hicha chu kihung kikhou kha ahi. Ahile ichate hi aneo lai chu, aneo lai tan, school kai thei le khasim thei ahung hi phat nu hin, Chochon hi Thenjang a, Kimneo le Chochon Thenjang a akai hon le. Kimneo hi nao don ding jeh chun ahai kit tan, akihaisah kit tan. Chochon hin kum 2 ham ahin sim ahile. Lalal jong ahung kai pha kit, ahung kai pha kit tan. Lalal hin toh hi phat chun Kangpokpi a um ka u te in akhun kakoi kit hon in. Kum lhung kei kei in cheng khat jong kathot ji hon pon amahon aga uvin. Hiti chun ahile amani kum 2 ham ahung um le he, akhup he in Mengsi in school kai thei hung hi kit hon tan. Ahi chi phat chun, u le nao tampin hilanga dinga hi eitin, ka u Lalsah jong chun asei sei jeng ji, dona kanei ji lou hi. Ahivangin kachate chu school kai thei ahung hi sao sao phat nu chun kalungthim ahin. Mi in bhara a um a, achate jong school akaisah a, koima jong athi kihe deh lou. Kei jong hiche ngap ding tam ti jong chu kahin gel, kahin gel dan kalungthim ahin. Hijeh hin apa toh kakihouto ahin, 2007 kum chu hilai hung kisemdoh jou ding chu ahin. In bhara um ding hin kahung doh uvin ahile, ka u Lalsah hin hilang hi eibolpeh uvin hilang hin kahung um tauvin. Lai kahung um jou uva hin, a ucha uvin Salem school a akai uvin. Hiti chun bag ho jong chu kichohpeh jou lou ahi. Min von eipeh ho songkhol chol khat chu ka at tel tel in, sakhao in kapuipeh in kakipohsah in. Hiti chun ichate hi ahung kikhou kha in. Ahile, ichate school kai thei ahung hi uva hin. Hilang kahin jotdoh uva hin, ga nung lah kit leng. Hilang jot dinga kahung kigel lhah hon a kahung jeng uva jong chu. Hilanga kimanchah ding dan chu kahet thei lou ahi. Ajeh chu mi Kangpokpi hi achen mong lou vanga, phat seh a mi che hi kei chu che jong kache kha be pon. Hiche jong kimanchah dam ti chu kana hepha pon, kana geldoh momo pon ahivangin. Kei chun Pathen koma katao hi tuni chan geiya hi kasuhmil lou hi. Katao jongle kamasang chu itiham thim jing bet buna hu kahet jing. Hijeh chun Pathen kalampi hi nangin neihonpeh in. Iti kaga kimanchah ding ham ti hi kin kageldoh thei poi ti hi kataona chu ahi. Hilang ahung kilhun le, Ko Jangboi, ka Samuel pate ho ahin, ka u tho an jou lang bol in akikon chi in. Hiti chun ichate hi ahin kikhou kha in. Government school a kai thei akai jin, chuteng le private toh government school hal jet loi jong um. Atamjo vang hi government school a kai ahin. Hiti chun lai ahung ki um um in ahile. Henkhulen kahin vop ma hin, nasatah in kahung dammo kit in. Hichan civil hi eilut tauvin, civil a hin, kamit jong kahah thei pon. Lungvai le luhsuh ana hi jeh chun. Hicha hin Meitei athem tah khat in ama chun eina jen in. Nini lang ache tan kakikhe deh pon. Tahen Khulenpi hoinu hi kakoma atouvin. Doctor pan asei chu ahile Kimneo pa koma hi. Ama hi talou khat kakap ding, aphat lou le phai ding kipo diu ahitai ti hi asei in. Ahile, kei jong chu kadammo vanga kalungthim lang chu lim geh kit na hin. Hoinu hi kakoma tou hin. Ahile, Kotlen a Ngampu khu. Ama jong khu ahung in le Kimneo pa hin. Hoinu koma chun nang ana umpi in keini khulang khun kache hon nge tin. Ajeh chu kaja ja chu kalungthim a hi amani hi taona mang ding hon hite ti hi kagel in. Atahbeh chun amani hi kapotdoh hon a taona aman hon hin. Hichea hin Pathen in phatthei eihin boh uvin. Nilhah lang hin kahung kikai in civil a chun kahung um in. Civil a kon chun hapta khat la ijat ham chu kahe pon. Ka dam theng lou vangin. Tenggol kan kipu in, in kahin jon tauvin. Hichan gei chun, hiche chunga ka dammo chu kei jong ahing dingin kana kigel pon. Ka natna chu kahet kha lou beh natna khat chu ka chunga lhung ahi jeh chun. Hichan gei ga chu, ichate hi, atamjo hi, Ngojang a um ho hin, ihinkho mandan chu ahet ding ahin. Aning akah tampi hi sei, kasei lou vanga, kalungthim a kapoh. Chate kikhou kha hichan gei dinmun ho chu kahin gel, kahin gel in ahile. Lilen 10 ahin sim ahin, ken jong kalungthim a chun kachate hi 10 ahung galkai soh kei a ahile. U le nao toh nikhat cha hijongle kinui khom hen lang, kipah khom hen lang. Apoh nang cha hijongle ankong kisoh khom tei le ti hi kalungthim a ahung dingin. Apa koma kasei jin, hiti chun kalungthim uva kana kichim uvin thil chu kana galdot un ahile. Lilen hi tukum a matric ahin pe ahin, Len na pass in ahile. Na u te ho se jong nahin phoh ding a teng le lekha ilop diu ahi kati jeng. Ilop diu ti le ipi le. Na maicham isem diu ahi ti chu. Ahi, Pathen lungset in ama ahung pass in, pass le vang kibol thei lou ding ahi. Ahung pass in ahile, kakipah in ama chunga jong. Tuni hin. Min service alop hin, keihon matric kalop ma hin. Ahi chu kahung kikhou kha dan chu kagel a kangaito ji ahile. Chate hi, hichan gei a kihung hahsa a. Abang hi mistri hen lang, abang hi juali hen lang. Hiti chun lam chom chom a kimangcha ahileu, tuni program hi kigongdoh jou lou ding ahi. Ahivangin lelsa sa jongle Pathen jal a, jo kham kham a, government school cha ahivanga, ahung kai kai u le, 10 hung galkai chu, chi ahi tah jeh uva hin. Kei jong kagel a, kakipah behseh jeng. Hijeh a chu insung mi kahung kigot uva. U le nao toh tuni nikho hi, nikhat cha hijongle kipah khom utin, hiti chun, nui khom u hitin, nikhat cha hijongle, ankong soh khom utin ti hi kalunggel u ana hi jeh a chu tuni a hi. U le nao hilai a hi toh le tham khoh tah tah um inte hijongle tuni hilai a hi chate jal a ikikhop khom u ahi ti chu u le nao te hon jong, nei ga hetpeh ding uva chu kahin tem u ahin, kei jong hi kagel jeh ahile. Minu lah jeng a jong alhasam pen in kakingaito jin. Tu le tu dinmun jeng in jong min, jindot jong kathem pon. Mihou jong kathem pon. Ahivanga, tila sanga chu kakam atam atam ahitai. Tila chu milhum kei kei a kalom kon a kapao ji lou. Tua vang kaloi khat toh kakisuhtoh ahile, sei ding tampi pi kanei thei tan. Hijeh hin, tunin, chate jal a jong hi kihung kam tam ahi mai thei. Hijeh chun thalhom tah a na kihi vangin tunin, Pathen in tha na eipeh in, dam na eipeh in, dammo beiseina ana kito vangin Pathen in kahinkho eina hoipeh in tunia. Chate toh u le nao toh kipah khom a, ka um theina chunga hin kakipah lheh jengin, avel vel in Pathen kahin thangvah in chule tuni nikho a hiche lai mun ihung kikhop khom nauva, kin thempu ahin, ama jong Pathen lungset in, tunin hiche lai mun a, kin thempu na eitohpeh kit jeng jong, ama chunga jong kipa thu kasei jin. Chuteng le ama jong insung mite hon, chuteng ken jong aleng kouva, pon khat beh kaga vanpeh nom in, amasapen a chu, ama hung dindoh peh. Aban kit in, ei dinga isopi inao hijongle, veng sunga mopo khat na pang ahi jeh hin, amopo hina jal in, ama jong ward chairman hina in ken pon khat ga simpeh kate. Chuteng le, hiche pon ve hi, ken kana khon hin, kakhon a jong hi kum 2 lang ache ta. Hiche hi, kei a dinga ka unu, ka u nem lam hi, Tunin hiche lai mun a hung lha thei pon, ama jong hatmo tah ahi tah jeh hin. Chate a dinga jong apiu ahitan. Tunin kanaote ho khangdong chachan mipu dinmun alah nau hi vangset jeh. Inam sung u boi jeh thu ahi bouvin. Tunin apu len um tahih jongle tuni a ka unu, ka u Nemlam ama jong Pathen lungset in adam nalai jin. Hijeh hin ama jong atute maicham kisempehna ahung lha thei hih jongle atute jal a hiche kon ve ama jong ana kisim dinga ama chu kaga pe nom lai ne hung lah pe. Pathen le kaga sei bang chun insunga hi ga kisei ve le kei jong hi pute neilou kahi chu. Pute neilou kahi e kati chu, kanute hi mi thum ahiuvin. Kapute keiho chalva, kapu Sempau in a chu kana kipui jiu hin. Laikotlen a jong kanao aneo pen Hoikova a khu kakiting jo hoi min lou hijeh chun Kotlen a kapu Helkap ni jong khu naopui in kana che khauvin. Hiti chun kapute ho hi kanu dam lai chun ana kiche jap jap jeh chun eihen hauvin tuhin ipute jong chu kapute ho hi, apu min u ga kisei le Dimngel ho hin. Tuin Vaichung a jong aum nau ve, hilai Kangpokpi a aum na, amin u kaja in amaho kahe deh pon, amaho ihe pouvin. Kimneo kin dinga chu kaga hol kho ten uva le he sipa toh gari kakitol uva kache. Athou lou lai hiuva, ole iti hiu ham kaga kimuto deh pouvin. Hijeh hin pute hi, ichate jong hi tua hi. Eia kona apute chu um kit lou ahi. Milong gal gal le tol jeh in pu chu, pu kilhasam chun hung um kha tan. Ahivangin Pathen phattheibohna jal in, ka u te ho, ka palen a kona hung chilhah, ka u te ho jal in tunin Lalboi te ucha hi toh ka hung um khom thei kit uvin ahile, ka kipah in. Pute dinmun hin lo thei a, ka naote ho jong Pathen in damna pe jin, achung uva ka kipah in. Hijeh hin Lalboi jong apute hi, chate apute hina in phone khat ka ga silpeh nom e. Hitiang le aban. Tuni hi, Kimneopa avangphan pute ahou a hou. Phai a um loi, Khengjang a um loi, Ailang, Gojang lang a um loi. Ama hin pute ahou ding. Ama pute ahi keiho jong hi ka kisungse ji jong ahin. Alai a hian Kulen pute ahin. Alai a aphung ho kisu chop chop jeng le, lai a acheng ho na. Pa pute ho. Amaho ahin, hita chu. Ipute a, isopi a, kinei sopi a jeng ahin. Tuni hin Khengjang a ho hung thei ta hi jong le. Aimol a um ka u Sonse hin pute dinmun ahin lah ho hi ka kipah lheh jeng in. Pute hina aman, atute maicham hung sempeh na chunga hin ka kipah lheh jeng in. Ahung lou chu, ahung lou hitan, ahung hung hi pon silpeh ding tia kana kigel ahi jeh chun ama jong ka u Sonse jong hen lang, alengkou a pon khat ga ban ding kate, kipa jal in. Kei phat chan chu tante, sei dinga kilom ka sei lou jong um intin. Tiang ka gel dan chu, ka kigot dan chu saupi tah la dan kati le ka hin sei le, sot kana ka hung lhai a hile. Ka gel le chom ka sa thim. Chom ka sa thim tang sei lou a ka a tampi um ahi. Ka sei doh lou na, ka chate ka hin kou kha na chu hon chunga. Tamtah sei leng, ading tah sei leng hi, akhup matah jong. Cha da ham ai lou. Sa ki de. Sei, sei, ga pha pu a jong, cho chu sei, sei. Te na sa na tampi, itu ho jong, sei lou hi ta. Hiche jouse a kona ihin pui ga, lamkai uva Pathen jong chu thangvahna thang e, ka ti. Amasapen in tuni kina lunghetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tuni hi mi ga gel dia chu asei masang asei tauvin, class 10 chai hilou le tulai a graduation jong imacha ahi tapon. Ahivangin kanu le kapa a dinga hi class 10 jong hi ahin sei hin ma banga chu Govajang a ana um le veng, tuni a class 10 chai ding jong hi ni le thum kal jong khung kisep lou mai thei hilou le khat le ni ho bou hi khung hi mai thei uvin. Ahivang Pathen in alampi pi hin gonpi uvin, Govajang kahin dalha uvin. Govajang kahin dalhah na chung uva jong hichun hiche lai veng sung kong lhung uvin. Hiche veng sung kong lhung uva kon jong hiti chun alam alam in kanu in sei ma bangin private na kai dinga hi kei class 6 a pat na private na kai pen chu khung hi ti hin, adang ho hi private na kum khat ham, kum ni ham aga tep jeh uva ten le class 10 hi government a chai hi atam jo ahiuvin. Khat khel lou le meng si to kei hi themkhat private na kai sot pen kahi mai thei in. Naobun hi ti ahile, keiho lah a dinga, keiho ucha hi lekha them jong ka um pouvin, keiho lah a hi Naobun hi lekha them dom pen ahi in. Min ga gel la hen lang hile, ka naote ho jong hi lekha 10 kahin chai hilou, 12 ahin chai, ka tamtah uva kihil to uvin te ti hi mi tampin agel ding ka tahsan e. Ahivanga ka insung uva ka vetna ahile, lekha kihil to ka um lou in. Keima ho hetna tia a ka hung hung uva hitia chu class 10 hi aham ham a hi kahin chai chai hi. Class 10 textbook chan hoitah a hin chai ho jong chu 10 chu ga mo nuisat thei kit lou, i ga sei bai thei vanga chu 10 chan a hoisel a textbook a hung kisun ho jouse hin he ho chu. Tua la recording secretary pa ho tua na, Luncha hon class 10 chan hi hoitah a science ho alu a pat atoh gei ahet in ahi, tujan a hi ama hi atoh lam jouse ahi tia chu vang thei. Ahivang tunia hi atamjo pi hi, mi hi class 10 chai hi vang ahi, class 10 textbook chan jong ahi ding banga kihe jou lou ti chu ahi. Hijeh chun tunia hi hitabang kin ho hi Arunachal a kona hian kahin del ahi. Ka nao Lalal koma ka um ahi. I ga gel a le kei jong chun ilou them a ka gel na ka um ahi. Ahivangin ka nu deh deh dinga hi, ka nu le ka pa deh deh dinga ka gel a hile, keiho ucha dinga athupi behseh lou vang ahin. Ka nu le ka pa dinga hi tunia ka la hi athupi deh beh ka he tai. Abana hi keiho ucha Pathen in damna eipeh uva ahile, government service ho kahin hol diu hin. Kei jong hi adih dol a hi. Tua hi inaote tuchung kin ho bang jong hi eisatah in sum le pai la ipi jo, ipi hijongle angaichat jouse apohdoh phat chu ahitan. Ahivang tuchan a hin ima bol theina akinei hih lai, inaote hilou le inu ipa jal a bou hitia chu hiche kin le dong ho jong hi kihin bol thei ham ham hin. Keia kona chu imacha umlou hin, ka naote ahin, chule ka nu le ka pa jal a hitabang kin ho jong hi hung kiboldoh thei ahi jeh in. Ka nu le ka pa ahin, chule ka naote ahin, chule adeh in ka pan jong ahin sei in, ga kila le kile ka u hi aneo uva kona kiti le themkhat mi in a um ga ve dinga kong le bel ga sop thei ti ho hi ahin phah kona hi mi in a hung um pan ahitai. Hichun ka u nu chunga jong atum pen kipa thu kahin sei kit in ahi. Tua hi keiho ucha hin ka bat len pen hi tia le ka u chung hung hi deh hite. Hijeh a chu ka naote hi in, i u nu chunga hi ho jong hitia chu i la setsah lou diu. Tuma bana jong hi ama in eiho chunga angaichat, naote chunga ingaichat umchan a hi ho jong hitia chu i u nu hi i suh le set lou ding ti chu ka ga sei kit in tin. Mabana jong hi tua hi jong kahin sei banga hi Mengsi jong hin tu chu, tukum hi graduate ahin chai deh hin. Mengsi, Hekhup, kei, Lalal hi tia ahile ama hi Pathen thu lang bat tau tin. Arunachal a student ho lah a ministry a um ahi. Arunachal lha 10 ham ka ga um vangin, agamsung adinmun dan neokhat ga kisei le, eiho lang banga hi Pathen thu jong hoisel a he behseh lou. Student ho khu graduation sim ngen ahi vanga. Old Testament, New Testament um lam helou lai na, ti jong um da lou in. Pathen thu langa lang hi chu angong bet nalai uvin, hiche lah a khu, kanao la la hin tia chu, ahithei dan dan a, Pathen thu ahil a, tia atilkhou jeh a, hitia kimangcha uvin. Hia chu, kanao la la jong hi, thengtah sei dinga Bible hong asim nom ahin, ahinla, tuchan a kei ima kahi thei lou in, ama jong, ama le ama hi kitosot tabang a hitia Arunachal gamsunga khu UESI tiuvin, hitia hi ministry na student ho lah a toh hiti chu kaga sei hin tin. Tin le, kanao nao gun hi tile, kei eisot tabang ahin tu din lou ahi. Keiho hi alhangpi a, lekha sim ngen kong hile, akison to ding hi ka um thei behseh lou hitan. Kei jong hi graduate kachaina hi kum gup lang hung hitan tukum a. Kum gup lang, kum khat kum ni jouva chu service ho mu thei lampi chu hitia chu, um thei ding in, eivang vangsetpi in lockdown ho um le lekha, coaching ho graduation kachai a coaching ho kana lah vangin dei bangin. Hiche lai veng a hi, isei a le, hiche lai veng sung hi lekha sim dinga environment hoipoi kiti le. Mihem in, eima a um phot na le iti mai thei. Ahivanga hiche lai veng hi, eima a um vanga, aveng mi nu le pa hen lang chapang ho school kai hi vanga, eito behseh lou ti lang kasei khel lou ding ahi. Hia chu, tuma bana jong hi, hiche lai veng sung naote ho hen lang chule, lekha sim chapang ho jong le hen. Mabana jong hi tua hi class 10 chai, 12 chai, hilou BA hin sim ding ti tampi um uvin. Mabana jong Pathen in, nikhat teng le, eiho nang jal a, hilou kei jal a veng sung hi mite het thei, hilou le miten ja thei hung chan na ding uva hi, eihon pontah a ilekhasim nau pan lah diu ahi ti chu kasei kit hin tin, achaina gei jin, kasei ma bangin tua hi government service ho ding chu mi thum le li hi kahung um diu ahi tan, hijeh chun hiche a jong hi Pathen in tua class 10 chan, class 10 hi abul kiti jong le seiva pon tin, hijong le athupi pen khat jong chu ahi kit in. Hijeh a chu hiche mabana 10 chaina chunga maicham isem nau hen lang, mabana jong Pathen in damna eipeh uva, tu sanga hoijo phajo, lolhinna maicham ho jong ahin lhuidoh kit thei din Pathen koma ahung kikhom ho jousen taona neipeh kit uvin ti chu achaina gei kahin sei hin tin, mi hin jal a seikhel um a kingaidam in, keima phat chan tante, kipah e.